30 yıl geeri, kirez ayın 6-sında 1991-ci yılda gazeta "Gagauz Yeri" ilk sıra tipardan çıktı. Onun öndercisi hem redaktoru Leonid Dobrov oldu. İlk tiraj 5000 gazeta rus dilindä tiparlandı. O vakıtlar gazeta satılardı erindeki kiosklarda 1 rubleyä. Bän geläm Aklani, lääm kolärmää gazeta, halis o adı "Gagauz Yeri". Da ilk nomerdä biz koleriz bizim projekti. Bitkiyädä. Projekt "Gagauz Yeri в составе Молдовы". Proekt. Açan biz onu kolerdik, daattık parlamenta, daattık bizä Gagauziyada. Siz bilersiniz, bizi çekettilär beenmemää gagauzlar. Çekettilär bizi kötülemää. Nicä var nicä Gagauz Respublika bizdä yaşêêr, var bizim strukturalar, da siz satılmış bir projekt yapêrsınız. Gazeta "Gagauz Yeri" para hem cümnä sorumnu yoksuzluun beterinä seyrek tipardan çıkardı. Haberleri cümnä aktivistlerdän, erindeki kultura evlerindän, muzeylerdän, bibliotekalardan hem hergünkü oluşlardan alınardılar. A gazeta yaşardı, herbir vakıtta yaşardı. O kolerilenärdi, 3-4 yıl çıkardı, 2 yıl susardı. Taa 3-4 yıl çıkardı, genä bir 2-3 yıl susardı. Bu, bilersiniz, neyä görä? Politik görä. Çekedärdi burada bir krizis bizdä. Bän kolerärdim birkaç nomer. Deviriştirärdim insanı, yollardım nesoy yolcaza, öndercileri nesoy yoldan yollardım. Tamam, yoldan gittilär, gazeta durgunêr. Ne zaman? Ama ne zaman tanıdılar bizim gazetayı, tanıdılar 94-tä, açan parlament Moldova kabletti bizim avtonomiyayı. Te o zaman onnar hepsicii annadılar, ani bu gazeta diil boşuna 4 yıl baardı, çekişti, diil boşuna. Onun var faydası. Halis ona görä çıktı bizim avtonomiyamız. Büün gazeta "Gagauz Yeri" gagauz halkın tarihin sayfalarında kaldı. Birkaç gazeta korundu Leonid Dobrovda. Maasuz 30 yıl geeri gazetanın sayfalarında ilk sıra bölä terminnär nicä başkan, halk topluşu, Komrat devlet universiteti hem başka peydalandı. Cümnä aktivistin tek gazetası verdi kolaylık gagauz avtonomiyası kurulsun. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.